Arkadaşlar hoş geldiniz. Duvar çizimlerimizi, kapı çizimlerimizi, pencere çizimlerimizi yapacağız. Önce duvar çizimimizi yapalım. Ölçülendirerek girelim. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame. Sonra metod atayalım. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Duvar metodumuzu atadıktan sonra iç duvar için ölçü birimi ve duvar metodu atacağız. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Tírame agua, quítamelo caliente. Evet arkadaşlar, şimdi iç duvarlarımızı yapıyoruz. I wanna make you sweat. 10 santimden I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta como lo odalarımızın şeklini veriyoruz. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. İç duvarlarımızı bitirdikten sonra kapıları, pencereleri koyacağız. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudar. Şimdi kapılarımızı, penceremizlerimizi ekleyelim. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua,
quítame lo caliente. Tírame agua, quítame lo caliente. Şu an kapılarımızı ekliyoruz arkadaşlar. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat. Şu an çiftli kapıları seçtim. Camlara koyacağım. Sürgülü kapı olarak. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua. Evet, kapıları ekledik. I wanna. Lavabo kapısı ve içteki kapıları değiştireceğiz sonradan. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo. Lavaboya göre bir pencere seçeceğiz. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar. Diğer yayınımızda da çatıyı ekleyeceğiz. Zemine ekledik. Koltukları yerleştireceğiz. Döşemeleri yapacağız. Televizyon, masa vesaire, yatak odası gibi şeyler arkadaşlar. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, como lo hago. Evet, yüksekliğimiz 3 metre. Pencere camını, lavabo pencere camını 3 metre 2.50'ye kadar çıkartacağım. Yüksekte olsun. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente. Evet, şu an iç kapıları değiştireceğiz. Hepsini teke döndüreceğiz. I wanna make you sweat, make you. Ve bir tane odaya yeni cam ekleyeceğiz. I wanna make you sweat, make you sweat.
sonraki videoda unuttuğumuz yerler varsa onlara da ekleme yapacağız. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Tírame agua, quítamelo caliente. Evet arkadaşlar, şimdi 3 boyutta görüntüsüne bakalım. Bir de zeminini yerleştireceğiz. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Bir sonraki bölümde zemini değiştireceğiz. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. Evet, şu an yan duvara komple cam olup olmamasını deneyeceğiz. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Si te gusta, como lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajar, no le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítamelo caliente. Tírame agua, quítamelo caliente.